Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ референдум уагъд ӕрцӕудзысты закъонмӕ гӕсгӕ Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдарӕн уыд пресс-конференци. Республикӕ Хуссар Ирыстон Паддзахад Алани раздахӕм нӕ кадджын историон ном. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕндзысты. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты уазджытӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Абон цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд сывӕллӕтты республикон рынчындон, кӕцы дзуапп дӕтдзӕнис ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Йӕ баконды церемонимӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы стырдӕр медицинон объектыл нымад цӕуы сывӕллӕтты республикон рынчындоны бӕстыхай. Ацы бӕстыхайы байгоммӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты не мбӕстӕгтӕ се ппӕт дӕр. Абоны бон нымад цӕуы историон цауыл, уымӕн ӕмӕ цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд йӕ бӕстыхай. Уый байгом кӕнынмӕ ӕртымбыл сты куыд сывӕллӕтты поликлиникӕйы медперсонал, афтӕ республикон рынчындоны сывӕллӕтты хайӕдтӕ дӕр. Уыдон ныр иууылдӕр хъуамӕ рахизой ацы ног бӕстыхаймӕ кусынмӕ. Цытджын церемони бакодта ӕнӕниздзинады ӕмӕ социалон райрӕзты министр Григорий Кулиджанов. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд рынчындон ифтонг у нырыккон ифтонггӕрзтӕй, уӕддӕр фыццаг у, цӕмӕй дзы кусой профессионалтӕ. Президент дӕр йӕ раныхасы банысан кодта стыр нысаниуӕг кӕй ис кусӕгон персоналӕн. Хочу поздравить всех тех, которые будут работать здесь. Но дай Бог, чтобы у них не было много работы. Но мы, люди, рождены, появляемся на свете, и, конечно же, каждый из нас может и болеть. Конечно, для того, чтобы лечить своевременно наших людей, граждан, для этого мы должны создавать вот такие серьезные объекты медицины. И я горд, что я сегодня имею такую возможность вместе с вами порадоваться, что в Южной Осетии мы вводим очередной серьезный объект в строй, в эксплуатацию. Лентӕ алыг кӕныны фӕстӕ рынчындон официалонӕй байгом ис ӕмӕ йӕ къухдариуӕгад ардӕм ӕрбацӕуджытӕн фенын кодтой бӕстыхайы куыстӕн цы фадӕттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон. Уӕрӕсейаг специалист-эндоскопист Илья Суровцев сын равдыста диагностикӕ цы иттӕг хорз аппаратурӕйыл арӕзт цӕудзӕнис, уый. Афтӕмӕй уый фӕрцы лӕмбынӕг ӕмӕ бӕстонӕй бӕрӕг цӕудзӕнис сӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад. Рынчындоны ма сӕрмагонд медицинон кабинеттӕй дарддӕр ис конференц-зал. Уым дохтыртӕ комкоммӕ эфиры хайад исдзысты конференциты ӕмӕ лекциты, кӕцытӕ уагъд цӕудзысты ӕндӕр горӕтты. Ахӕм фыццаг баиу сын уыдис абон. Бӕстыхаймӕ зонгӕ кодтой сӕхӕдӕг дохтыртӕ дӕр. Зӕгъӕм, ӕввахс бонты ардӕм кусынмӕ хъуамӕ рахиза горӕты сывӕллӕтты поликлиникӕ ӕмӕ дохтыртӕй бирӕтӕ ныридӕгӕн зонгӕ кодтой сӕ кусӕн кабинеттимӕ. Вот это мой светлый кабинет. Кабинет 10 участка совместно с Джульеттой Курайной у нас вместе. Шестой и 10 участок вместе. Вы сами видите, какой он светлый, роскошный. Я надеюсь, что детишки наши перестанут болеть, и мы будем только в профилактических целях им нужны. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног бӕстыхайы кусын кӕд райдаудзысты, уымӕ. Рынчындоны бакондмӕ чи рбацыд, уыдонӕй бирӕтӕ амыдысты фыццаг хатт ӕмӕ сын уыдис экскурсийы хуызӕн. Нӕ республикӕйы сгуыхт хирург Зӕгъойты Николай бӕстыхайыл азилыны фӕстӕ загъта йӕ тӕлмӕнтӕ. Просто слов не хватает. Где только не побывали, а такой больницы нигде не видел. Ну, алцыппӕт современное оснащение, аппаратура. Просто... Диву даетесь? Да, да. Сывӕллӕтты ног рынчындон йӕ куыст райдаудзӕн цадӕггай. Ног къуыри скусдзӕн поликлиникӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та ардӕм рахиздзысты республикон рынчындоны цы дыууӕ сывӕллӕтты ӕмӕ хирургион хайӕдтӕ ис, уыдон. Питеты Ирина Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информаци рауагъд абон. Централон ӕвзарӕн къамисӕн ницы бындур ис катайӕн. Фӕткхалӕн цау ӕнцон раргомгӕнӕн уыдзӕн ӕвзарӕн фадгуыты, банысан кодта къамисы сӕрдар Плиты Белла абон пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уый ма ӕрдзырдта ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ референдум ауадзыны тыххӕй сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Пресс-конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Ныридӕгӕн ӕвзарӕн фадгуытӕн сӕ фылдӕр сты цӕттӕ ӕвзӕрстыты бонмӕ, иннӕтӕ дӕр ифтонг цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарӕй. Централон ӕвзарӕн комиссы сӕрдар Плиты Белла ма ноджыдӕр иу хатт банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕ ӕдӕппӕтӕй байгом уыдзӕн 72 ӕвзарӕн фадыджы, уымӕн ӕддейӕ та фондз. Фӕйнӕ иу Мӕскуы ӕмӕ Сухумы, ӕртӕ та Дзӕуджыхъӕуы. Ацы бонты ӕвзарӕн къамисы кусджытӕ зилынц ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц ӕвзарӕн фадгуытӕ. Куыд бӕрӕг у, афтӕмӕй ӕвзӕрстыты фӕдыл пресс-центр уыдзӕн Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы бӕстыхайы. Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Плиты Белла банысан кодта, зӕгъгӕ, фальсификаци не руадздзысты, куыд республикӕйӕн йӕхи мидӕг, афтӕ Цӕгат Ирыстоны ӕвзарӕн фадгуыты дӕр. Наш бюллетень и один, и второй достаточно защищенный. Он, возьмем вот бюллетень, я вам его сейчас покажу, бюллетень по выборам президента. На обратной стороне вы всегда сами голосуете, и вы знаете, что на обратной стороне у нас подписываются представители от кандидатов с правом подписи. Сегодня у нас их будет трое. Я не знаю, как вот такой бюллетень, какой можно сделать сброс. Любой сброшенный туда бюллетень без подписи представителей, ну кто его пропустит? Там же при подсчете голосов бывает не один человек, а бывает вся комиссия, бывают наблюдатели от кандидатов. Ну каким это образом можно? Так что те, которые говорят о том, что что-то будет сфальсифицировано, что-то будет неправильно, кто-то что-то сделает, это просто домыслы. Кто-то нервничает, это понятно. Все мы нервничаем, все выдумываем, но на самом деле у Центральной избирательной комиссии таких тревог нет. Ну а если что-то такое будет, это очень легко можно выявить там же, на участках. Плиты Белла ма йӕ ныхӕстӕм бафтыдта, зӕгъгӕ, Централон ӕвзарӕн къамисы ницы бындур ис катайӕн. Фӕткхалӕн цау ӕнцон раргомгӕнӕн уыдзӕн ӕвзарӕн фадгуыты. Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар дзуапп радта, йе мгъуыд кӕмӕн фӕцис, уыцы паспортты фӕдыл фарстӕн дӕр. Ома уыдонӕн дӕр уыдзӕн сӕ бон ӕвзӕрстыты хайад райсынӕн. Муратом Кузьмичем Джиоевым, который как раз и занимается, работает, является председателем по выдаче паспортов гражданам Южной Осетии. В разговоре он сказал, что просроченный паспорт не лишает человека гражданства, и он может голосовать. Хъӕлӕсдӕттыны боны информацион центр байгом уыдзӕн райсом аст сахатыл. Уырдыгӕй лӕвӕрд цӕудзӕн информаци дӕр. Гӕззаты Елена, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Нӕ бӕстӕйӕн йӕ историон ном раздахыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад ӕмбарынц не мбӕстӕгтӕ. Уымӕ гӕсгӕ балӕууыдысты президенты хъӕппӕрисы фарс референдум ауадзыны тыххӕй. Махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй равдисӕм не мбӕстагон хӕс ӕмӕ фарстӕм апрелы схъӕлӕс кӕнӕм паддзахад Аланийӕн. Ма бауадз дӕ ном, дӕ истори байсын. Равзар Алани. Хӕсты уӕззау азты нӕ республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ уӕд фехъусӕн нӕ фыдӕлтӕ куыд азымы дардтой. Уыдон уыдысты тыхджын, ӕппӕт дунейыл фӕцыдысты арт ӕмӕ кардимӕ, баххуыс кодтой бирӕ бӕстӕты сӕрӕзтӕн, Европӕмӕ ӕрхастой демократи ӕмӕ нӕхицӕн та паддзахад нӕ ныууагътой. Ныры рӕстӕджы ма Хуссары дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр нӕ сыхӕгтӕ хонынц уазджытӕ ӕмӕ фӕлварынц нӕ райгуырӕн зӕххӕй нӕ фӕсурынмӕ. Фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕн абон уавӕры тыххӕй аххосджын не сты. Уыдон нын бындур ӕрӕвӕрдтой нӕ паддзахадӕн. Ӕмӕ ӕрӕджы зындгонд ахуыргонд, Кавказы историйы фӕдыл специалист Сергей Арутюнов куыд фыста, уымӕ гӕсгӕ тӕтӕр ӕмӕ Къуылых Тимур куы нӕ уыдаиккой, уӕд Цӕгат ӕмӕ Хуссар Кавказ уыдаид ӕрмӕстдӕр ӕртӕ паддзахады Сомихстон, Гуырдзыстон ӕмӕ Алани. Афтӕмӕй ирон адӕмӕн бар ис Кавказы ӕфцӕджы дыууӕ фарс дӕр сӕхи Алани рахонынӕн. Ныры рӕстӕджы карз тох цӕуы аланты бынты фӕдыл, ӕмӕ никӕцы алайнаг кулдуӕрттӕм ӕндӕр мадзӕлттӕн уыдзӕн ахӕм тых, нӕ истори адавынмӕ нын чи хъавы, уыдон ныхмӕ картӕйыл паддзахад Алани фӕзындӕн цы ахадындзинад уыдзӕн. Республикӕйӕн йӕ историон ном раздахыны фӕдыл референдум ауадзыны бон ӕрӕввахс кӕны. Ацы уынаффӕйыл президент Тыбылты Леонид йӕ къух куы бафыста, уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ журналисттӕ уыдысты нӕ бӕстӕйы алы къуымты. Ӕмӕ куыд федтам, афтӕмӕй адӕм сты паддзахады сӕргълӕууӕджы хъуыды ӕмӕ уынаффӕйы фарс. Приду и проголосую за Аланию. Вся молодежь республики проголосует за возвращение исторического названия, и мы все будем рады жить в нашей республике Южная Осетия, в государстве Алания. Мы уже у себя во дворце довольно давно уже используем и называем сами себя Аланией. Так что нам очень приятно и хотелось бы, чтобы референдум состоялся. Фӕлӕ референдумы нӕразыдзинад сӕвзӕрын кодта Кавказы иуӕй-иу адӕмтӕм. Гуырдзыстоны дӕр ацы хъуыддагы нӕ хъусдард нӕ ныууагътой ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, растыл нӕ банымайдзысты референдумы фӕстиуӕг. Фӕлӕ цӕйау фӕзӕгъынц, уый сӕхи проблемӕ у. Хуссар ӕмӕ Цӕгаты дӕр нӕ сыхӕгтӕ цы нӕразыдзинад ӕвдисынц, уый дзурӕг у, раст фӕндагыл лӕуд кӕй стӕм, ууыл. Почему это название оптимальное? Потому что оно содержит, значит, во-первых, исконное название нашего родины, ну, нашей родины, нашего народа Алания, и, во-вторых, оно подчеркивает статус Республики Южная Осетия. В-третьих, оно дает возможность Республике Северная Осетия Алания принять такое же равнозначное название Республика Алания. Нӕ адӕмы иу хай цымыдис кӕны, ома Республикӕ Хуссар Ирыстоны номмӕ ма паддзахад Алани бафтауын фидӕны нӕ бахъыгдардзӕн Цӕгат Ирыстонимӕ Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуынӕн. Ацы фарстӕн юристтӕ радтой бӕстон ӕмӕ лӕмбынӕг дзуапп, зӕгъгӕ, нӕ бахъыгдардзӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ гӕсгӕ ног субъекты хуыз йе скондмӕ райсӕн ис куыд хӕдбар паддзахад, афтӕ ӕндӕр паддзахады хай дӕр. Хуссар Ирыстон та у куыд хӕдбар паддзахад, афтӕ. Ӕмӕ мыййаг хъуыддаг афтӕ куы рдома, уӕд Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕудзыстӕм куыд паддзахад Алани, афтӕ. Афтӕ баззайдзӕн нӕ ном историйы дӕр. В состав России тоже может войти только государство. Пришлось Крым сделать независимым государством, объявить. Россия его признала в качестве независимого государства, и только это дало возможность Крыму войти в состав России. Надо смотреть вокруг, надо, значит, учиться на чужих примерах. Значит, не всегда удобно, значит, ну, как сказать, обращаться к учебникам и словарям, да, но, значит, у нас же есть примеры. Это вот то, что я сейчас говорю, это азбука политической жизни. Значит, соответственно, название государства Алания, ну, с моей точки зрения, приближает нас к воссоединению, приближает нас к воссоединению в составе Российской Федерации. Ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ республикӕйы районты цӕрджытӕ ӕмбарынц референдумы ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад ӕмӕ зӕгъынц ацы фарсты фӕдыл сӕ разыдзинад. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ дунейы алы рӕтты чи цӕры, уыцы ирӕтты ацы хъуыддаджы тыххӕй куы фехъуыстой, уӕд нӕм райдыдтой хатын, зӕгъгӕ, фӕцырд кӕнут, сымах стут хӕдбар паддзахад, ис уын фадӕттӕ ӕмӕ бартӕ нӕ истори нын йӕхи бакӕнынмӕ чи хъавы, уыдон ныхмӕ юридикон, информацион, идеологион фӕрӕзтӕй тох кӕнынӕн ӕмӕ сӕ спайда кӕнут. Уымӕ гӕсгӕ мах дӕр хъӕуы нӕ абоны уавӕрӕй спайда кӕнын, цӕмӕй фидӕны мах дӕр нӕ фӕстагӕттӕ азымы ма дарой. Плиты Георги, Козаты Дзерассӕ, информацион рауагъд «Абон». Фӕстаг азты нӕ бӕстӕ ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдты фӕдыл президент Тыбылты Леонид ныхас кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутаттимӕ. Фембӕлды ма дзырд цыд нӕ дыууӕ бӕстӕты дарддӕры хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ ӕмгуысткӕнады фарстыты фӕдыл. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис науӕдзхӕссӕг Уыдтаты Алена. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутаттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ сын ӕрдзырдта фӕстаг азты нӕ республикӕйы хорзырдӕм цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон тыххӕй. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ нӕм фӕстаг азты арӕзт ӕрцыд 434 объекты ӕмӕ уый нӕ республикӕйӕн у хорз бӕрӕггӕнӕн. Тыбылты Леонид загъта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйӕн Уӕрӕсейы Федераци 2000-ӕм азӕй фӕстӕмӕ цы ххуыс бакодта, Уый нӕ адӕмӕй рох нӕу. Уыимӕ иумӕ банысан кодта, нӕ республикӕйӕн йӕхи сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ азӕй-азмӕ кӕй фылдӕр кӕнынц, уый. Касательно налогов, собственные доходы у нас растут. Уже в 2016 году мы вышли на уровень 820 миллионов рублей, когда в 2012 году это было где-то около 120-130 миллионов рублей. Думаю, что 2017 год у нас вообще по плану это, ну, 900 с плюсом до миллиарда планируем. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы ӕхсӕзӕм ӕрсидты депутат, Паддзахадон Думӕйы сӕрдары хӕдивӕг, парти Единая Россия-йы уӕнг Сергей Железняк банысан кодта, кӕддӕриддӕр ӕхсызгонӕй кӕй ӕрцӕуынц Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ загъта, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй архайдзысты нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ фидар кӕныныл. Сергей Железняк ма йӕ раныхасы банысан кодта, ныфс ӕй кӕй ис, нӕ республикӕйы президентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ референдум кӕй ацӕудзысты ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл ӕмӕ сабыр уавӕры. Я уверен, что сегодня мы наши мероприятия здесь проведем, конечно, с максимальной пользой. И я очень рассчитываю, что те выборы, которые предстоят, пройдут цивилизованно, открыто, в полном соответствии с законодательством Южной Осетии и, конечно, в полном соответствии с ожиданиями, которые есть у южноосетинского народа. Выборы – это важная часть демократических процедур, но после выборов все равно наступает следующий день, и надо понимать, что те задачи, которые стоят и перед народом Южной Осетии, и перед нами, как братской страной, братским народом, простираются гораздо дольше, чем несколько недель, несколько месяцев. Фембӕлды рӕстӕджы банысан ӕрцыд, нӕ дыууӕ бӕстӕты разамонджытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй архайдзысты ӕмгуысткӕнынадыл, куыд экономикӕ, афтӕ культурӕ, аивад ӕмӕ ахуырад ӕмӕ социалон къабӕзты дӕр. Оттаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ныры ӕвзӕрстыты агъоммӕ кампани хицӕн кӕны йе стыр цинизм ӕмӕ чъизи технологитӕй парахат цӕуынц алыгъуызон дам-думтӕ ӕмӕ сыл нӕ хъӕуы ӕууӕндын. Ис ахӕм факттӕ ӕмӕ дзырд куы фӕцӕуы иу кӕнӕ иннӕ кандидаты науӕд та президенты тыххӕй, стӕй паддзахады ном сыгад кӕныны тыххӕй дӕр. Иу ахӕм мӕнг информаци ис интернет-хызӕджы, ома Гуырдзыстоны сӕрмагонд службӕтӕ сӕхицӕн иуыл хуыздӕр кандидатыл нымайынц ныры президент Тыбылты Леониды. Ӕмӕ ацы хъуыддаг бӕттынц уый Советтон Гуырдзыстоны Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кӕй куыста, уыимӕ. Ацы хъуыддаг мӕнг ӕмӕ гадзрахат кӕй у, уый фӕдыл официалонӕй йӕ хъуыды загъта Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Виктор Шаргаев. Уый ма ӕрдзырдта ӕхсӕнгарз ласыны информацийы фӕдыл дӕр, кӕцытӕ фӕстӕдӕр хорзӕхы ӕхсӕнгарзы хуызы легализацигонд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы территорийыл. Вот этот документ – это чистой воды фальшивка. Мы как национальная спецслужба вот на все эти фальшивки вынуждены обращать внимание, потому что они бьют по авторитету действующей власти, ее расшатывают. Эти фальшивки, как правило, готовятся за границей для того, чтобы нанести нашими врагами, для того, чтобы расшатать устои государства Южной Осетии. По поставкам оружия я сейчас обратился к министру обороны. Все оружие наградное идет через Россию по официальным каналам. Это оружие поставляется именно таким образом. В России иное оружие, оно будет недействительным. Наградное оружие должно прийти из России, пересечь таможенные органы, зарегистрироваться, потом вернуться обратно. Только так. Нелегальное оружие наградным быть не может. Просто насколько выгоден ли Леонид Харитонович Грузии? Я думаю, что выгоден. На сегодняшний день формат взаимоотношений с Грузией, которая на Южной Осетии является агрессором, наступил мир. Как этот мир сейчас отражается на жизни как Южной Осетии, так и Грузии. Есть формат женевских дискуссий. Есть МПРИ, где созданы условия для обсуждения тех проблем, которые накопились и имеются как у Грузии, так и у Южной Осетии. Это цивилизованный способ общения. Мира нет, признания нет, дипломатических отношений нет, но есть тот самый цивилизованный мостик, по которому идет общение. Леонид Харитонович, здесь он якобы, не якобы, а он действительно возглавлял подразделение КГБ в Цхинвальском районе, КГБ Грузинской ССР. Это было другое время, мы тогда были едины, и Грузинская ССР служила одному единому, было в едином государстве, и во главе стоял, эта организация называлась КГБ СССР. Вот что связывает Леонида Харитоновича с спецслужбами, наверное, Грузии. Не более того, это история. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Референдумы фарс балӕууыны нысанӕн Адӕмон аивады республикон центр Ногдзауты парчы сорганизаци кодта алайнаг хъӕзтытӕ. Ахӕм хъӕзтытӕ ма уагъд цыдысты ацӕугӕ аз дӕр ӕмӕ дзы фӕсивӕд райста активон хайад. Абоны хъӕзтыты хайад райсын сӕ бон уыд, кӕй фӕндыд, уыдонӕн се ппӕты дӕр. Ӕмӕ сын фадат уыд, сӕ зӕрдӕмӕ цы приз фӕцыд, уый райсын. Конкурсы фӕуды организацигонд ӕрцыд ирон хъазт, кафыдысты куыд рӕзгӕ фӕлтӕр, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Ардӕм ма фӕхуыдтой паддзахадон университеты ансамбль Сӕрмӕты дӕр. Это мероприятие очень полюбилось молодежи. И мы его сегодня летом тоже будем проводить. Мы над ним работаем, совершенствуем. Сегодня мы это мероприятие проводим в поддержку референдума переименования государства Алания. Мы считаем, что это единственно верная формулировка. И Мы надеемся, что наша поддержка, наше мероприятие как-то сыграть в пользу этого референдума. Мах хъуамӕ саразӕм ӕппӕт дӕр, цӕмӕй схъомыл кӕнӕм ӕнӕниз фӕсивӕд нӕ фидӕны, банысан кодта президент Тыбылты Леонид Дзауы поселочы футболон фӕзуат байгом кӕныны церемонийы. Уый арӕзт ӕрцыд скъолайы фарсмӕ. Ам ма ис чысыл теннисон корт ӕмӕ волейболӕй хъазӕн фӕзуат дӕр. Шалы цӕрӕг адӕм, нӕ кӕстӕр фӕсивӕд, омӕ сын уӕм уавӕртӕ, кӕцы уавӕртӕ сӕ нӕниздзинады тыххӕй хъуамӕ пайда кӕной. Ӕмӕ мӕнӕ йе ныфс уынӕм, ӕвӕццӕгӕн ахӕм хабар у, кӕцыйыл хъуамӕ цин кӕнӕм. Абон мӕнӕ ацы кӕстӕртӕ, ацы фӕсивӕд хъуамӕ райсой сӕ къухмӕ Ирыстоны хъысмӕт, хӕдоны сты сомбон Ирыстонӕн, ӕмӕ президенттӕ дӕр уыдон хъуамӕ уой, хицауады сӕрдӕрттӕ, парламенты депутаттӕ дӕр ма афтӕ дарддӕр. Мӕ сын уый тыххӕй мах хъуамӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аразӕм уавӕртӕ. Мадзал рауад цымыдисон. Ахуыргӕнинӕгты аивадон коллективтӕ бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Уымӕй дарддӕр ма Хуыцъейы скъолайы байгом тренажерон зал, кӕцы ифтонг у нырыккон спортивон инвентарӕй. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ рауардзӕнис чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр рауардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр рауардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕнон уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол народон фембӕлдмӕ эфиры.